Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing adalah salah satu hewan lucu yang begitu menggemaskan, juga salah satu hewan berbulu yang banyak terdapat di sekeliling lingkungan kita. Hewan yang satu ini, oleh sebagian orang, dijadikan hewan peliharaan, bahkan dijadikan hewan kesayangan. Tapi tak jarang juga kucing-kucing kampung atau kucing liar ini banyak yang hidup dengan mencari makanan sendiri di luar sana. Maka tak mengherankan bila kehadiran mereka kerap didapati di berbagai tempat, misalnya di depan rumah, di warung-warung, di pasar, di perkantoran, serta di tempat-tempat keramaian lainnya. Kehadiran kucing-kucing liar ini seringkali dianggap mengganggu. Sehingga diusir agar menjauh dari keramaian manusia. Bahkan, ada orang yang dengan tega membuang anak-anak kucing ke dalam selokan. Sungguh menyedihkan. Terkadang, ketika kita sedang makan di warung, kucing tiba-tiba masuk dan mengeong di bawah meja, meminta belas kasihan dari kita yang sedang makan. Beberapa orang, di antaranya, mungkin memberikan sedikit makanannya ke kucing itu. Namun, bagi sebagian orang, menganggap kehadiran kucing itu sangatlah mengganggu, sehingga mereka menendang dan mengusirnya. Jika mengalami hal seperti ini, yakni didatangi kucing saat makan, jangan tergesa-gesa untuk mengusirnya. Berpikirlah sejenak, kenapa kucing itu menghampiri kita dan tidak menghampiri orang lain. Karena kedatangan kucing itu sesungguhnya merupakan sebuah pertanda kebaikan untuk diri kita Tanda kebaikan tersebut adalah ada tiga pesan Allah yang disampaikan lewat kucing yang mendatangi kita saat itu Yakni satu Kedatangan kucing merupakan pertanda bahwa Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kita tentang hakikat berbagi Karena semua rejeki yang Allah berikan kepada kita bukan sepenuhnya hak kita Ada hak orang lain yang seharusnya kita keluarkan Seperti halnya zakat fitrah dan zakat harta yang wajib dikeluarkan sebagai rukun Islam yang harus kita taati Jika dihubungkan dengan kucing yang datangi kita artinya dalam makanan yang kita santap itu ternyata ada rejeki untuk kucing yang seharusnya kita berikan jadi kita wajib memberi sebagian makanan kita yang merupakan hak kucing itu Kedua, memberi makanan kepada makhluk Allah termasuk kucing merupakan sebuah kebaikan Dan Allah akan melipat gandakan satu kebaikan dengan sepuluh kali lipat kebaikan lainnya Terlebih lagi jika kita memberikan dengan ikhlas dan tidak terpaksa Agar kucing itu bisa pergi dari hadapan kita tanpa diusir dengan kekerasan ada pelajaran berharga ketika kita membagi makanan dengan kucing. Di sinilah kita belajar bagaimana rasanya memberi dengan penuh keikhlasan. Karena kucing tak bisa membalas apa yang sudah kita berikan kepadanya meskipun hanya dengan mengucapkan terima kasih. Ketiga, Allah sedang memberitahukan kita apabila kita mengusir kucing itu tanpa memberinya makan, Sesungguhnya, kita sedang menolak rezeki baru yang lebih baik yang akan Allah berikan kepada kita. Rezeki itu luas, bukan hanya sekedar uang saja, tetapi meliputi semua aspek kehidupan, seperti diberi kesehatan jasmani dan rohani, serta ketenangan jiwa, dimudahkan dalam segala urusan, dijauhkan dari segala sial dan malapetaka serta kebaikan-kebaikan lainnya Setiap kebaikan yang dilakukan oleh seorang hamba tidak hanya dibalas Allah dengan satu kebaikan namun karena kemurahan Allah dibalas dengan 10 kebaikan lainnya bahkan bisa berlipat hingga 700 kalinya Bahkan jika hanya bertekad untuk melakukan amalan baik namun, ada halangan itu pun bisa dicatat sebagai satu kebaikan. Semoga Allah selalu membuka pintu hati kita agar selalu berbuat kebaikan kepada sesama makhluk ciptaannya, yakni manusia, hewan, dan tumbuhan. Oke, pemirsa yang budiman, semoga ulasan ini bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih, Wassalam.